Moim schüsslanche is father ves trochtoch eran mei de boch as anach cuain is majua morach gach acher is maher gach ban is poshte ta shilasu Erin en gras de gap njav is pores, ni bjagan tawacht du ing bert no trur. Ach lak o brales, gan gwin o bostach, is lan am bod ac ysgw y berhiw. Na war yn tîne, os corn yn hîne, a fesgyn tîn te chwle gyn. Sgledach is cwyne, ysgandroch dîne, yn grwyg o chyr ys yn chreg o'r un. Fi bwch liog awn tiwt yn o'r, a sy'n y groch yr isod dwrt gyciw. Sgrybau gles yn post a fi o dorf, is ei hun y gloer yn amor yn fial. Lysgau slefa, gysgalau clefa, yn oed yr egyd yr is milon chrwa. Ar is am i chretwr, a dog se gecho, heg eig i'n sil ag ach majin lwyn. Ni diwal ôl is a chyrd o trorid, ach mi o mŵr y fi se caslan nhw. Se criwch nhw an tawron, gyr bohwch moron, stag awr dol is e ganach cwyn.